Mawrth a bore da. Newyddion yma o studio Ysgol y Garreg. Yn gyntaf, newyddion mawr yn dod nesaf. Yn gyntaf, heddiw mae seren wedi disgyn o'r gofod lawr ar cae Ysgol y Garreg. Mae plant Ysgol y Garreg wedi ffeindio seren ar cae Ysgol y Garreg ar dydd Llun 20 o Ionawr. Dyma mwy o'r newyddion. 1. So be nath ddigwydd? Nath Eirin gafael ar y seren a gwchwn y seren fflat ar ei llawr mewn pod. Ac yn ei chydig o geiriau chdi, sut oedd y seren yn edrych? Oedd y silver Ac sut oedd y alien yn edrych? yn wirion. A sut oedd y bocs yn edrych? Mawr? Ac yn ei un mwy cwestiwn, sut oedd gwyneb yr alien? Yn streipiog. O! Diolch am gwrando ar y newyddion ac hwyl fawr.